Үтүө күнүнэн Хотун Төҥүлү олохтоохторо Төҥүлү сонуннара биэриини саҕалыыбыт. Сэтинньи ый 26 күнүгэр Эйгэ культура киинигэр Төҥүлүтээҕи музыкальнай оскуоланы чөлүгэр түһэриигэ акция-концерт ыытылынна. Кыттыыны ыллылар Араҥас, Дьаҥхаады, Доллу, Мэҥэ, Мөҥүрүөн, Төҥүлү нэһилиэгин талба талааннаахтара. Көмө харчыннан Төҥүлү тэрилтэлэрэ, биирдиилээн дьоннор, урбаанньыттар кыттан акция түмүгэр уопсайа 429 тыһыынча харчыннан хомулунна. Бары көмөлөспүт дьоммутугар, бука барыгытыгар барҕа махтал тылларын тиэрдэбит. Ахсынньы ый маҥнайгы күнүгэр түөрт чаастан Киин болуоссакка Сыдьаай Сандаар күөх харыйа диэн сүрүн харыйаны сандаардар күммүтүгэр ыҥырабыт. Эҥин дьикти дьэргээн елка оонньуурдарын оҥорбут бастыҥ оҕолорбутун баһылыкпыт Петр Васильевич Эверстов наҕараада туттартыаҕа. Киэһэ сэттэ чаастан Тиэхэлээх тэбэнэттэр көр-күлүү бөлөҕө Күн күлүүтэ диэн быйылгы театральнай сезонун арыйар дьоро киэһэтигэр ыҥырабыт. Киирии билиэт икки мөһөх солкуобай, Пушкинскай картанан билиэт атыыланар. Кэлиҥ сылдьын, күлэн-үөрэн үйэҕитин уһатын. Ахсынньы иккис күнүгэр Биир сомоҕо, биир күүс диэн Төҥүлү нэһилиэгин тэрилтэлэрин икки ардыларыгар күрэх ыытыллара былааннанар. 12 чаастан Гаврил Десяткина аатынан спорткомплекска салгын саатынан ытыы, мас тардыһыы, хапсаҕай, спорт көрүҥнэригэр күөн көрсүөхтэрэ. Онтон киэһэ салгыы сэттэ чаастан Эйгэ культура киинигэр биэс түһүмэххэ күрэхтэһэн талба талааннарын арыйыахтара, өй күүһүн тургутуохтара. Күрэх түмүгүнэн хамаандаларга бастакы, иккис, үһүс миэстэлэр олохтонуохтара, он тэҥэ бастаабыт хамаандаҕа сүүрбэ тыһыынча, иккис миэстэҕэ 15 тыһыынча, үһүс миэстэҕэ уон тыһыынча уу харчыннан туттарыллыаҕа. Бу күрэххэ биһиги нэһилиэкпитигэр үлэлии-хамсыы олорор тэрилтэлэрбит сүрүн спонсордарынан буоллулар. Олимпионик оҕо сайдар киинин солуннара. Сэтинньи сүүрбэккэ сүүрбэ күннэригэр Мэҥэ Хаҥалас оскуола иннинээҕи оҕо тэрилтэлэрин педагогтарыгар үгэс буолбут педагогическое мастерство фестивале буолан ааста. Быйылгы фестиваль сүрүн идеятынан оҕону патриотическай тыыҥҥа иитии, төрөөбүт төрүт тылы харыстааһын уонна наставник сылыгар ананан буолла. Фестиваль маҥнайгы күнэ Олимпионик оҕо сайдар киинин саҥа дьиэтигэр ыытылынна. Бу күн Балыктаах, Лоомтука, Аллараа Бэстээх детсадтарын методическай холбоһуктарын иитээччилэрэ мустан уопуттарын тарҕатан, олус интэриэһинэй дьарыктары көрдөрдүлэр. Олимпионик иитээччилэрэ Павловскай детсадыгар тиийэн үрдүк таһымнаах дьарыктары көрдөрөн, фестиваль кыайыылааҕа ааты Федотова Сардана Николаевна, Ощепкова Анастасия Ивановна, эдэр педагог Байагантаева Вера Николаевна наставнигын Павлова Айсена Иннокентьевнаны кытта бастакы миэстэни ыллылар. Ону тэҥэ Заровняева Надежда Федоровна иккис миэстэлээх дипломунан наҕараадаланна. Сэтинньи 25 күнүгэр детсадпытыгар пожарнай тактическай учение буолан ааста. Мэҥэ Хаҥалас баһаары утары охсуһар сулууспа отделениета начальник солбуйааччыта Плотников Алексей Алексеевич салайыытынан ыксаллаах быһыыга-майгыга хас биирдии үлэһит оҕо хайдах буолуохтааҕар кэнэҕэски өттүгэр сыыһалар хатылаабат туһугар бары ирдэбили тутуһан, толору ырытыылаах үөрэх ааста. Төҥүлү орто оскуолатын солуннара. Английскай тыл олимпиадатын муҥутуур этабын кыайыылааҕа Гоголева Айсена сэттис кылаас, учуутал Шарина Лилия Ивановна. Дьяконова Диана уон биирис кылаас биология олимпиадатын муҥутуур этабын иккис миэстэлээҕэ, учуутал Борисова Любовь Александровна. Попов Егор ахсыс А кылаас улуустааҕы история олимпиадатыгар иккис-үһүс миэстэ буолла. Салайааччы Прибылых Варвара Гаврильевна. Улуустааҕы математическай дистанционнай күрэххэ флешмат 2022 Иванов Петя бэһис Б кылаас призер буолла. Учуутала Зараняева Майя Родионовна. World Skills күрэҕэр инженерный дизайн Прокопьев Ганя сэттис Б кылаас иккис миэстэ. Салайааччы Барашков Сандал Андреевич. Уон биирис А кылаас үөрэнээччитэ Аргунов Валера, онус А кылаас үөрэнээччитэ Кычкин Максим, иккис миэстэ по изготовлению прототипов ВСР. Попов Георгий ахсыс Б кылаас, үһүс миэстэ по моделированию компьютерных игр. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй төрөөбүтэ сүүс түрдэн биэс сылыгар аналлаах Мөккүөр түһүлгэтэ дебатка үһүс миэстэ буоллулар. Салайааччы Прибылых Варвара Гаврильевна. Өксөкүлээх 145 сааһыгар аналлаах улуснай квест оонньууга Баишева Лилиана, Заровняев Максим бэһис А кылаас үөрэнээччилэрэ бастакы миэстэри ылары ситистилэр. Салайааччы Плотникова Саргылана Дмитриевна. Скрябин Эльдар алтыс А кылаас үөрэнээччитэ Петровскай ааҕыларга лауреат буолары ситиһэн стипендия ылла. Салайааччы Прибылых Варвара Гаврильевна. ОБЖ улуустааҕы олимпиадатыгар Заровняев Мирослав тохсус А кылаас үөрэнээччитэ бастакы миэстэ, Стручков Айаал 11 А кылаас үөрэнээччитэ үһүс миэстэ. Ноговицын Дима онус Б кылаас үөрэнээччитэ үһүс миэстэ «Ювелирное дело» компетенцияҕа. Салайааччы Баишев Едисей Андреевич. Манан бу нэдиэлэтээҕи иһитиннэриини түмүктүүбүт. Этэҥҥэ буолуҥ.